billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh ve ala alihi ve ashabihi ve tabi'ine qaseh. Gelê birad Müslümanan, em dîsa di huzûra we danin. Dîsa jî hêvara înê ye, şevê qîmetlî ye. Selam û rehmet û bereketa Xwedayê Teala li ser me û li ser we û ser temamê birê me Müslüman bî înşellah. Xwedayê Teala Celle Celaluhu Îslam alemî ji tengasiyê xilas bike. Eger ji vî nexweşiya ha, ew nexweşiya ha ku him musîbet e, him ibret e, him ders e, him gele me re ji van ibret hilde. Xwedayê Teala wan belan defeke ser Mislimanan bixe sebebê şiyariyê înşellah. Defa dinê me got em dewam jî dibêjin. Em ji bona xatirê vî nexweşiyê ka çi ji me re tê gotin em dîsa pêk bînin baş e. Dara ku em nekin, em wan şertê wan pêk neyînin, em nîzîkê hev bin, temas bikin. Bi wî sebebê belabûna vî nexweşiyê mesûliyetek manewî heye. Em ji bo xatirê wî mesûliyetê, ji bo xatirê ku ev belkî musîbet defe bibî, her kes geleke li ser van tiştê ku wan re tê gotin, li ser biseyînê em wan tiştan pêk bînê, belkî Xwedê defe bike înşellah. Gerçê ti vî a de mizgînî didin, dibên ku aşiya wî dertê. Ew ê nîzîk da Xwedê esker wî ji derkevî xilas bibî. Her tişt xilas dibî, ê ku nabî eger ku meriv bê tedbîr bî, rûreş bî di huzûra Xwedayê xwe de rûya qiyametê de Xwedê ew derbas nabî. Xwedayê Teala me perîşan neke, rûya qiyametê di huzûra Resûlê xwe de me serfiraz bike, me daxilî şefaeta wî de bike û gurev zaf ser me hin geyrî birayê Mislimanan zemanek nexweş e. Gelek ji Îslamiyetê dûr hatiye ketin. Gencê me zaf dûr ketinin. Gelek em her kes bixebtin. Her kes hene tiştan bikin. Eger ji mala xwe, eger ji aîla xwe, eger şexsê xwe, ji zatê xwe de em tetbîqa emrê Xwedê û Resûlê wî pêk bînin û em dua bikin ji birayê xwe Mislimanan tev. Înşallah duayê Mislimanan meqbûl e. Nexizma me şevê ta qîmetlî de. Çiqa nîzîk e şeva meha Rebîul Ewelê nîzîk e. Piştî çend rojekî em dikevine meha Rebîul Ewelê piştî wî weladeta Resûlullah nîzîk dibî aleyhi selatu vesselam. Xwedayê Teala bereketa navê Resûlê xwe ummeta wî fire bike, rehet bike, ji tengasiyan xilas bike înşellah. Em dîqatlî bin, em dua bikin ji hev re û em teşekkür jî dikin ji wanê eger doktoran, eger saxliq ekîbî tev jî ku pirsa telebe nexweşê me dikin, bi şev û bi roj bi wan van in û gelek tengasî dikişînin. Gelek nexweşî digirin ewana jî ji van nexweşan. Xwedê xêra wan mezin bike, Xwedê tewfîqa wan bide, wan jî islah bike ji rê heq dernexe înşellah. Gelî birayê Mislimanan Hefteyekî dudu bû hinek program değişayî çêbû ti Bitlis TV'yê de. Canlî em neketime bira feqet hinek du programê berê dan. Ama îro tabii canlî dewam dikin. İnşallah em ji hewa de bi qederê îmkanê em ê dewam bikin. Em çi bêjin? Em kitêbê şerîetê ka çi emir dike? Ji Quran û hedîsê ku hatiye derxistin em bibêjin hûn jî guhê xwe bidinê em bi hev re tetbîq bikin em pêk bînin belkî înşellah em rêya rast dernekevin. Xwedê Teala me ji rêya rast dernexê. Xwedê Teala înşellah muhafiza me û temamê ummetê ji tengasî û ji xwerayiyê û û ji rêya şeqawet dûr ke înşellah. Xwedê şiûre bide me tevan jî. Dersa me behsa cemaetê bû. Hinek qonî borî bû. Em hêja hene şertê wî henin. Hene tiştê ku ji me re emir dike em ê wan beyan bikin. Dibê feslun feslek ye ka dî fesle çi dibêjê. Dibê la yeteqeddemu ala îmamîhî. Merfa me'mûmî ku li mêj dike nakeve pîşa îmamê xwe. Ger em dîqat bikin. Belê cemaet zaf bî sef hebî baş xe. Feqet merfekî bi tenê bî du heb sê heb bin bi îmam re li mêj bikin ger nekeve pîşî îlla li pê îmam bin. Yani qenebî pehniya wî ji pehniya îmam paşvatir bî. Ku zaf bin şa sef girê din paşva seynin. Sefek, du, du, sê. Demekê şertê wî gerek e me'mûmî nekeve pîşiya îmamê xwe. Fil mewqif seynandinê da. Fe in teqeddeme bikeve pîşî yani îmam mînî paşva me'mûm keve pîşiya wî yani pehniya Me'mûmî ji pe'niya îmam pêşvatir bî, betelet fil cedî el betel dibî. Wela tedurru musawatuhu mînanê hev bin jî zirar nake. Belê baş ew e ku paşva bî. Lakin tam teniş li hev da bin jî mij xwe betal nabî. Ema yundebu sunnet e. Texellufuhu qelîlen hindike paş ve bî. Hebe bi tenê bî jî paş ve bî. Yanî îlla musawat jî mînanê wî bî jî, lingê mînanê hev bî jî betal nabî lê baş ew e ku paş ve bî. Wel î'tibaru bil eqibî a min gotibû ew ha kitêbê jî behs kir. Î'tibar bi pehniyê ye. Pehniya me'mûmiyê gelek e nekeve pişiya pehniya îmamê. Ha belkî lingê wî dirêj e, poska lingê wî jê diborî zirar nake. Pehniyê wî nemenî ye. Muteber ew e. Ve yestedîrûne gilover dibin fil mescid heram di mescid heramê de mizgefta Kebeyê de hewlel Kebetî ew gilover dibin bila teşbîh Kebe ho çe gilover e îmam la seynî hene pê îmam in hene li vî alî seynî hene li vir çar alî Kebe gilover dibin îca ew çax ew ciyê ku îmam li wê seynandiye ew gelekî kes neke pişiya îmam em binî navbera îmam û Kebeyê du metre ye geleke Tu kesekî îmam nêzîktirî Kebeyê nebî ema cî mayîn de nêzîktir bî zirar nake. Mesela aliyê ha de, aliyê ha, aliyê ha bila navbera wî û Kebeyê mîtronîk bijî. Ema cî îmam seynandiye geleke nêzîk îmam ji wan nêzîktirî Kebeyê bî. Cî mayîn de zirar nake. Ew beyan dikin ji me re. Ve yestedîrûne fil mescid heram girover dibin di mizgefta Mekkeyê de hewl Kebe dûra Kebeyê. Wela yeduru zirar nake, kewnuhu eqreb ile Ka'beti, ew me'mûmî nîzîktir bal Ka'bê we bî, fî geyrî cîhet îmamî, cîheta ku îmam seyrandiye ne cîheta mayîn be, ji we re çend beyan kir. Eger îmam li vir bî, gela ê vî aliyê ha ji îmam nîzîktir nebin. Ema ev wan her sê alî mayîn ji îmam nîzîktir bin zirar nake. Nera me gotibû ke neke pişiya îmam xwe dîsa neketiye, tanga wî neketine, îmam jê nîzîktir bin zirar nake. Ve keza lew weqefe fil Ka'beti. Ku nava Ka'beyê de jî li mêj kirin. Ne Ka'be min odeyekî ye. Li derve li mêj kirin berê xwe dine Ka'beyê ya di nava odeya de li mêj kirin berê xwe dine dîwarê. Em min cemaet kirin odekî mezin e. 10 11 metre ye her aliyê. 11 12 metre ye. Ev ê ku li îmam li vir seyînî berê xwe da vî dîwarê. Hene jî berê xwe dane vî dîwarê ha. Hene jî dîwarê ha dîwarê ha. Ew tanga jî îmam berê xwe dayê. Gele ew jî îmam nêzîktir nebin. Jî îmam bila jî îmam nêzîktir bin. Zirar nake. Ve yeqifu zekeru mêrek seynî wate ku cemaet mêrek tenê bî an yemînî alî rastê seynî ewil ku îmam hebeke memû jî hebeke şa îmam yeke başka nabî memû jî hebe bî li alî rastê seynî fe in hedar axeru yeka duan jî hat bû du du ehremen yesarî li çepê bila niyeta xwe bînê Demek ki îmam yekî van mêj kirin bila ew memûmî li milê rastî niyeta xwe bînê. Yek jî ji derve hat bila milê çepî niyeta xwe bînê. Sümme yeteqedem îmamu paşî îmam gava pêş ve tavê jî ew digihîjine hev. Ew yeteexeranî yani her du paş ve gav bavêjin. Demek ki cemaet yek bî milê rastî niyet tînê. Paşî cemaeta duan hat hebek jî ew li milê çepê tînê. Paşî yan îmam gava pêş ve tavê jî ew digihîjine hev. Yani her du gav paş ve tavê digihîjine hev. Û ev evdal ew e ku ew gav paş ve bavêjin. Welew hedera raculanî serî başka du mêr hebûn. Heta me got mêrek ya min rastî niyet aniye. Eger serî ba îmam û du mêr hebûn. Ew racul û sabîn ya mêrek û zarokek hebî. Sefa xelfe li pey îmam sef girêdin. Yek bi tenê wê min rastî niyet tînê ji serî va jî ku yekan zêde bî du du bin zêde bî sef girêdin. Wekî te tu jinek bî. Jinek tenê bî jî geleke tanişê îmam nabî. Mesela min jina diya wî ye, xwişka wî ye, jina wî ye pêyal mêş dike. Ha jin tê hebe bî gel paş biseyînê. Ew nisbetin yan cemaeta jina min gel paş biseyînê. Hebe bî jî cemaet bî jî ew dûr diseyînê. Tanişê îmam naseyînê. Ve yeqimu seyînê xelfehu li pê îmam er-ricalu mêr. Wezî em bijîn cemaet zaf e mêr jî henin û zaro jî henin û jin jî henin. Eger çi ewsa hebî. Seyînê pê mêran pê îmam jin mêr sümme sibyan û paşê zaro sümme nîsa paşê jin. Eger mesela hene jin jî hebû camî da. Xwe terefekî tabi gerçi anha ê jinê çi tecîlan seyînin. Ha eger ferezen di camî de bin, geleke mêr bin, piştî wî zar û paşê jin, ew zar bikeve ara wan. Heta xwe telê hev nekin, heta ew jin derkevin, paşê ew zar û paşê ew mêr fetin camî derkevin. Ve teqîf û tseyînê îmametuhunne îmamê jinan. Ya belkî jin bi xwe cemaet dikin. Mezhebê îmamê azem de cemaeta jinan tune. Lê mezhebê me de heye. Dikarin bikin. Heta sunet e. Wedê ku îmam jî jin bî, cemaet jî tev jin bin, îmamê jinan di ortê de seynî. Ne îmam paş ve sef girê nade. Ortê de ewqas parîkî ji îmam paş ve tir disekinin. Dime eger cemaet tev jin bin, îmam jî jin bî, memû jî jin bin, îmam di orta wan de seynê parîk pêş ve. Ve yukre mekruh e. Wukûful me'mûmî ferden, Me'mûmî bi tenê biseyînê. Sef heye ya tenê ciye seyînî xwe nexiste nava sefê ew mekrûh e. Bel yedxulu sefe xwe daxil nava sefê da dike. Yê ji derve hat dî ku cî tine sef tije bila xêdî xwe şûlanî nav da bike xwe da cî bide. În wecde seaten eger rastê fireye bibînê. Me hat dî ku sef tijû ye li ciyê fire heye koşekî xwe bi xî fireyî cî bide. Ve îlla eger tine teng e ciyê ku xwe bi xî tine. Gerçi îro şo cî fire ye ji bo nexweşî alet tê de têlin dara xwe de. Ema ku wextê wisa nebû sunne ciyê ku bi heva bin. Sef telpe hebû. Merfek derve hat cî tine ku bi xî nava sefê çand dike niyeta xwe dikînê yekî dikişînê ba xwe. Ji bo ku niyet bînê, wextê ku niyet nanî wî bikişînê, demekî ew ji sefê derdixê, ew xêr dimînê kêm jê re. Ku niyeta xwe anî, wî ji sefê derdixê dixê sefa xwe. Ha disa nagotina va ji sefê ma derva demekê. Niyeta xwe bînê, paşê merfek bikişînê û ew jî xwe sis ke bi destî wî va. Xwe hişk neke, wisa nerm bike, gavek paş ve bê ta nişta wî. Felyecurre şexsen merfe bikişînê ba'd ehromî welyusaidhu'l mecrûrû bila pê re musade bike, wî xwe nerm bike, xwe hişk neke, xwe asê neke, xwe nerm bike gava paş ve bavêje. Ve yuştedu şert e ilmuhu gel ilmê me'mûmî hebî bi intiqalatê îmamî hewatê îmam neqil dibî çî rukûê çî secdê ilmî pê hebî. Çankî ilmî pê hebî yan îmam xwe bibînê yan sefek bînê mesela îmam xwe nabînê çend sef darê de heye sefa pişiya xwe bibînê ku tişî rukûê secdê haye wî bi wasita wî ji neqilbûna îmamê hebî gelek e. Bi en yerahu îmam bibînê ew ba'da sefin. Ew yesme yan dengê îmam seh bike. Belê sefan jî nabînê. Di orta wî û sefê de mijin stûn ketê orçe ketê ortê nabînê lê dengê îmam seh dike. Nav mizgeftê de. Ew mubelligen yan dengê mubelligê seh dike. Ev ê şûna hecê dibîne mubellig li wê heye. Mesela îmam dibê Allahu Ekber paşê yek dibê müezzîn dibê Allahu Ekber dengê xwe bilind dike. Yan dengê îmam seh bike yan jî dengê mubelligê seh bike. Ve îza cem'ehuma mescidun wextê ku cem'a îmam û me'mûm ket mizgefta top bin. Eva zehf tê pirskirin. Mesela îmam ji mizgefte me'mûm ji mizgeftê de ye. Sehel iqtida'u tu ka pê iqtida bike niyeta xwe li pê bînê. Bila jê dûr bî jî bila fetil jî pê balê bila qata jor û jêrî bî. Mande camî ye ew li qata jor û qata jêr yê terkî deng seh bike yan bibînê bila qata wan jî ayrî bî bila jê dûr bî jî cemaeto durust e. Şeweyîn be'udet mesafetu bila mesafe çiqa dûr bî û halet ebniyetun çiqa avayî jî yanî bîna dîwar jî bikeve orta wan madê her du mizgeftê dane cemaeto pê dibî. Welew kane bî fedan eger ku camî de nebûn çolî de li mêj kirin. Îmam û memûmî cemaet çolî li mêj kirin. Şurû de şert e en la yezîde ma beynehuma gele zêde nebî navbera îmam û memûmî de ala selaset miyetî zira'an 300 zira zêde nebî. Sêsû zira, sêsû car ev qas. Eva nêzîkî nîv mîtro heye, belkî 150, 160 metre heta ji hev dûr bin li mica wî disa dibî. Ema ku zêde bû bû 200, 250 metre êdî li mica wî çênabî. Em jî îmam li warî seyandiye, me yekî jî îmamê dûr bê sef yan sef hene ji sefa paşî sêsû zira dûr niyet bînî ser cemaeta wî dibî. Ema sêsû ziran zêde bî çênabî. Fe in telahaka şexsanî, du meriv li heqê hebûn, em ê Îmam li Huseynî, merfeyî pê Îmam Seyînî yê jî dûr pişî pişî Seyînî. Yan sefek li pê Îmam bû, sefe jî dûr Seyînî ji Îmam ji yek li pê Îmam e yê sefa duan e. Eger wisa hebî yan du meriv wisa hebin yan du sef wisa hebin. U'tubiret el-mesabetu beyne el-exîrî wel-ewwelî. Mesafe navbera ê paşî û ewil de ne ku navbera paşî û îmam de. Yanî mesela ku sêsû zira e, em bêjin îmam seyînî, merfe kî li pê îmam dimêj kir yê li pê wî dimêj kir. Gere navbera ev merfa paşî û merfa ewil de sêsû zan zêde nebî. Bila navbera îmam de sêsû zira an zêdetir bî zirar nake. Yan sefer pê îmam seyînî, em bêjin li wî alî niyeta xwe anîn, li ha aveke, çemeke, dûr e em nika pişte ba wan, me jî li ha niyeta xwe anî, navbera sefa me yê vir û sefa ku li pê îmam e sêsû zira an zêde nebî dibî dimêje mewsa. Ew ku dûr e xêra cemaetê nayê. Ku sê ziran zide bî xêra cemaetê kêm ew nimêj xwe tûyî. Şe wela yedurru şari'ul metruqu ziran nake rê jî hewî di ara wan da. Ew li aliyê mayîn rê ew li aliyê rê. We nehru çem hewî di aliyê de ziran nake el muhwicu ila sebahetin çemekî ku ihtiyacê sobahî ve heye. Îmam li aliyê mayîn çeme ew bi sefek bat em jî li wî alî li mêj bikin di ara me de çemek wisa ku bê sobahî me nika derbas bibî jî dîsa dibî cemaeta me li mîna pê wan dibî. Fe în kana fî bineeynî ha eca eger tu du bînan de bin. Heta na tu mizgeft de bûna çam gêj dibûya. Tu çolê de bûna gere sêsû ziran zide nebûya. Ema du ode em li odekî ne ê îmam im memû li odekî başqa ye. Ya îmam li odeyekî em memûmîn em cihê başqe nin, odeyekî başqe nin. Aha. Eger du bînan de bin, ke sehnin we sifetin. Yê di sifa xanî de, yê jî fireya xanî de, yê jî salonê de, yê jî antreyê de. Aha. Yan yê di odeyê de, yê jî salonê de bî. Aha. Ew beytin feterîqanî. Du rê heye ka cemaeto pêwend bî yan du rê heye. Esehuma în kane binal memûmî yemîne û şîmalen. Eger avayî mesela bî îmam li vir e, memûm oda ku te seynî yan rast e yan çepê ye. Îmam li ha seynandiye, memûm jî yan rast e yan çep e. Eger wisa bî. Wecebe îtisal û sefin gele sef mutesil bî. Îmam li ha seynandiye, geleke memûm li vir e, gele sef ber bî îmam hebî ew sef dirêj bî heta wî oda ku ava seynandiye. Irtibat bi heva çêbî. Yan jî li mirê çepê odekî he memûmî li wê ye, gele pê îmam sef hebî ew sef dirêj bî heta wan odan ê miletê wan odan dikar li pê îmam nimêj bikin. Wisa nemî nikarin bike. Min ehdan ila axirî. Wela tedurru furcetun. Ema boşluqekî hebî, di demê tanga derî de boşluq heye. Li wî ode li mêj dikin. Sefê ji derê ode dewam kiriye heta li pê îmam. Eger boşluqê hebî tanga derî neka miseynî ew qas zirar nake. Wela yedurru zirar nake furcetun ew valayekî ku la tese'u waqifen mesela nika tê biseynî zirar nake felasa. Ve inkar xelfe bina îmamî eger bina memûmî oda wî piştî wî ihtimal ku rast yan çepê bûya. Îmam li vir e odeke li vir e. Memûmî odayê tanga piştî wî heye ew jî li wî heye. Aha. فصحيح صحة قدوتي صحيحة بشرط أن لا يكون بين الصفين نبه هر صفة صفة كل أوضة إمامة صفة كل أوضة بشتي ورا تسينية أكثر من ثلاثة أزرعون قال سي زرعون زنبي قال صفة كل أوضة باشية ji sefa ku li pê îmam e sê ziran zêdetir nebî gelek e. En zaf sê zira bî. Sê zira mîtro nîv mîtro ew qas zêde gele nebî. Ev rêyek ev e. Eger demekê oda îmam ayrî ye ê memûmî ayrî ye. Eger alî rast û çepê be gele sef pê dewam ke heta anga derê. Eger pê wî be geleke ew ça sefa paşiya ku pê îmam e û sefa wî oda ku pê wî gerek navbera sê ziran zêde nebî. Wa terîq rêya duduwan la yuşteratu illa al-qurbu illa ke nêzîk bî minan fedayê minan çolê çan çolê heta sê zoran zde nebî ew jî zde nebî. În lem yekun haîlun eger perdet nebî hev du dibînin sa bel odan ayrî ye jî lê feqet perde jî tine hev dibînin ew ça heta sê zoran ziran nake. Ew hale babin yan derî he nabî zon yan tişte tine yan dere vekirî hebe dere vekirî hebî. Fe în hale ew zaf şey di mizgeftan da. Ana jî nexwazima li mêşkil dervan mêş dikin. Eger bikevî orta ma yemne el murûre. Men amr nikarin biçin li rûyelîtkan bibînin. Came. Nikarin biçin yan şibak heye, şîşe. Tu bînî lê feqet nika biçî du wec du wec heye. Wece dibê dibî, wece dibê nabî. Di orta îmama ku camî de heye û cemaeta camî û cemaeta ku derva camî ye navbera wan de eger ku em bêjin cam heye, şibak heye dibînî nika biçî du wec, wece dibê dibî yê dibê nabî. Ew cîdar eger dîwar di ortê hebî zehf hene wisa dîwar di ortê de tiştekî tune dîwar e. Ne di ortê de pencere ye, ne derî ye, ne şibak e dîwar e di ortê de beteret bi îtîfaq terîqeynî betal dibî. Demek ki qayda cemaetê wisa. Eger nav mizgeftê de bin ema zehf çê dibî. Mizgeft du qat e, mizgeft bölümê wî henin, di areyê de mesela mizgeftê kevin, eqid meqid henin, jê diqetê û qet sıkıntî tune. Dengî wisa bike bes e. Wedê çolê de min jî hevdu dibînin heta sê sûn ziran. We du odan de bin ew hene tengasî heye. Du qewle hebû. Qewle ku piştê ku ma hevdu bibînin heta sê zûna zira nake. Qewle ku ger îtisala sefa me ve hebî. Du qewl hebû. Ve îza seha iqtidau fî binan axere. Wextê ku iqtida wî dirust bû. İmam di odekî da bû, mêrkevan jî odekî da bû, sefa wan jî mutesil bû, ê wî îmamê pê çêbû, êdî ê wî memûmiyê. Li pê wî memûmiyê çiqas sef hebe îmam dibî çiqas. Da sefa tanga derî sef çêbûye, îmam jî da dixuyê. Ha, ê pê wî îca eva dibîne îmam ji wan re. Demek ki sefekî di nava odeya dirêj bûye hatiye nava salonê, îmam salonê mêj dike û îmamê dibînê. Temam, êw bû. Li pê wî çend sef hene heta xilasiya odeyê, ê wan jî cemaeta wan çêdibî. Ve în hala cîdarun beyne û beyn îmamî. Gerçi ew ji îmam dûr jî ketine, dîwar di orta wan de heye. Lakin ew sefa tanga derî, ew dibine îmam ji bona sefa piştî wî re. Du sef, sê sef hebî, Ew ewî sava pişiya xwe dibînin, sava pişî peva dirêj bî heta çî pê îmam. Ha ew bi zirar nake wisa. Welew weqefe fî uluwin eger ku em bêjin cihê bilind de seyînî. Ana ger camê de bi eksê ye. İmam li jêr ye, me'mûmî tacîlê ye. Îca dibê eger ku îmam cihê bilind seyînî. Memûm ciyê bilind bû û îmam ciyê nivz bû. Çanda wisa camiyan de. Îmam nivz e di mihrabê de memûm jî tecîl limêj dike. Eger wisa kiyê bî. Yan bi eksê îca îmam derkeve tecîl limêj dike, memûm jî jê limêj bike. Şûr de şer de muhazatu ba'dî bedenî ba'dî bedenî muqabileta ba'de bedena ba'de bedena ku camî nebî eva jî ha. Ê camî me gotibû hema hev bibînê. Bi intiqalê îmam bihesê bes e. Lê eva jor û jêr e feqet ne ku camî ye. Du bîna ayrî ayrî ye. Yan serîban yê serîbanê ava yê li derve li mêşke ew çi geleke muqabilet bike. Mesela evê jor ye lingî wî tanga evê serê evê jêr ye. Evê ku jêrê mêş dike lingî wî tanga serê wî bî. Mek mizgeft de biya dibî ama wedê ku yê bilind bî yê niviz bî muqabilet lazim e ew ha. Wele weqefe fî mewatin, wextê ku di erda mirî de seyînî mêrik, zaf şe erda bêxweyî ye. We îmam û mesela kavle heye, rê heye, cade lû seyînî. We îmam îmam fî mizgeft de bû, ew şan kî ye? Îmam mizgeftê ana, îmam cemaet dirêj dibî heta dûr. Aha. Fe în lem yehulle şey'un çe nekeve orteyê. Mesela em bêjin derî vekiriye, tanga derî îmam dibînê. Îmam di nava camiyê de ye, ew jî li derva îmamê dibînê. Fe şerdu et teqarubu, an gelek nêzîk be. Ew şeman îmam ya dixuyê, derî vekiriye, heta 300 ziran jî ziran nake. Mu'teber min axir mes ji paşiya mizgeftê ew jî ne ku ji ba îmam, ji paşiya mizgeftê heta vî sefê heta 300 ziran jî ziran nake. Weqîle min axirê sefê qîre gotiye, ji axirê sefê ew xwe dewam bike, ne ku ji paşiya mizgeftê. Lê we în hale cîdar eger dîwar di oto îmam de hebî ta. Ew li derve îmam camiyê de oto dîware hebe. Ew babin muğlaqun derê kilîtkirî hebî ew çênabî mena e. Weke li babin merdûd û derî her derekî li ser e vekirî ne ew jî çênabî. Şibak hebî di orta wan de çênabî. Lera ew di hundir da camî de ew derve camiyê ye geleke şibak ji orta tinebî, derî girtî jî tinebî, derî kilîtkirî jî tinebî. Anca derî vekirî hebî bixuyê. Wisa nem çênabî. Qultu yukrehu mekruh e irtifa'ul me'mûmi an îmamihî ku me'mûm ke pişiya îmamê xwe he. Tu ku da belê bilim nek bilim bîjê mîna çan ku tecîlan da ca. Yani me got yê bilim yê niviz bî gelek muqabilet bike ne ê camî ê camî me gotibû dibî li mêja wan. Lakin bilimbûna wî mekruh e. Aniha Gerçi welatê me de kêm e va, li batî de zaf heye. Qediye wediye cî îmam hene bilind çê dikin. Wedî bilind bî, mezhebê Henîfî de eyneq e. Şafî Henîfî jî çi ye cî îmam bilindtir e cî memûmî ye û mekrûh e. Li mêj dibî li kerahet heye. Mekrûh e irtifa'ul memûmî bilindbûna memûmî an îmamî. Û eksê yan bi eksê ya memû îmam bilindtir bî ya îmam ji memû bilindtir bî. Ama camiyê batiyê de ji sedan not sakî ye. Cî îmam bilind çê dikin qederê bosteyê zêdetir bilind çê dikin. Ew mekruh e. Îla lê hace ev ihtiyacî heye. Minanê vê tecîl ihtiyacî heye. Çira camî tujû dibî cî namînî dertine tecîl ya. Me heta camî tujû nebî me bijî tecîlê mekruh e. Ama camî tujû bû derket tecîl ev ihtiyacî heye la cî tine ew zirar nake. Pêwîst hebû xêr e. Wela yekumu. Mela eva jî zehf heye. Tu welatê me de zehf em dibîne. Te du qamet dike. Hê dest qe çar kelîme navî tev radibin. Ya mezhebê İmam Ezem de ku got heyel sela heyel fela rabûn heye. Ê me de ne. Gel em sebir bikin. Bila muezzin xilas bike paşê em rabin. Ew dibêjê. Wela yekumu ranabî heta yefruğel muezzinu heta muezzin vala min iqametî. Ve dest pê kir dest qametê kir. Heta qamet xilas nebî. Allahu Ekber la ilahe illallah heta nebî ben ranabî çî xwe. Wala maalesef ew zehf heye. Li ba me mela jî hene zehf ecele dikin. Û cemaetê ku dame herî camî ne jî ecele dikin. Başê me ranebî. Ban qamet xilas bî başê me rabî. Wala yetun nefle dest sunetê nake ba'de şurê fîma fiya piştî dest qametê kir. Mezin dest pê kir me dî sunet neke lara. Em hatin hundir me dî mezin qamet dike me sunet nake. Dî la ku bike nagê jî serî li mêjê. Fegere fî eteme di nava Sunnet zan bû qamet kir me tewam dike wî. În lem yexşe fewtel cemaetî. Eger netirsê ku cemaet fewtê yan serî ve nika pê re bigihêjiyê bila sunnet wî xilas bike. Ema biza tehlikeliyê bila zû kurt bike selam bide û bigihêje îmam. Feslun. Şertul qidwetî, şertê iqtidayê, şertê ku em meriv bî tabi îmamê en yenwiyel me'mûmû me'et tekbîrî digel tekbîrê. Wedê ku çang û Allahu Ekber di qelbê xwe de wî derbas bike. Niyetbînê el iqtida e. Wedê esna niyet tînê çand dibêjê me gotibû çi lazim bû qesd û ferd û teyîn wextê niyet da. Qest dikim, limêj dikim û ferza nîvro bibêje. Ferda limêja nîvro dikim. Û wextê ku cemaet bî iqtida dikim ew jî bibêje. Misal ferda nîvro teba îmam di esnayê Allahu Ekber de bila evî derbas dike di qelbê xwe de. Heta me pişta jî gotibû baş e wextê bi devê xwe dibê niyeta me ew e ferda limêja nîvra nîvro teba îmam dikim bi devê xwe dîqat bike rind hişê xwe top ser xwe ji xwe ew jî kafî dibe. Û Allahu Ekberê de jî bi qelbê xwe biborîne. Wadê neborîne qewla gotibû hema evê pîşî jî rind hişê xwe tobê serê xwe bike mane mulaheza bike disa kafî ye. Demek ki di limêja normal de qest û ferd û teyîn lazim e. Ferda limêja nîvro. Ema ku cemaet bî ewî bide ber. Ferda limêja nîvro teba îmam gele ewî jî di esna niyeta xwe de bîne. Belê. Yan niyet iqtidayê bînê yan niyet cemaetê bînê. Wecbe cum'e ke xeyra cum'e jî belmê başka ew jî gelek e. Niyeta teva îmam gele bînê ale sahih. Felew tereke hazî niyete eger vî niyetê terikand nego teva îmam ve tabehu û li pê îmam çû fil efalî nego teva îmam dikim û li pê îmam çû rukûê çû secde û rabû heta selamê bedre selam betal bî. Çima dike pê îmam? Niyeta iqtidayê neaniye. Çi şî pê îmam ketiye? Min betal dibî. Demekî lazim e. Meriv bêje teva îmam dikim, ji bo heta meriv kal pê îmam rabî rûnîn, min meriv betal nebî. Wedê meriv nebêje betal dibî. Wela yecibu wacib nîne te'yînul îmamî. İmam kifşe bike, bêje li pê filan îmam bi, li pê Ehmed li mêş dikim. Mela Ehmed. Şert ne kifşe bike. Feyn eyîna kifşe bikir û exte xelet kir. Got pê Ehmed li mêş dikim, halbikî îmam Ehmed nebû, Mihemed bû. Bila kifşe neke, ma kifşe kir û xelet kir, bedra selat û got niyeta me ve ferz el miyanî wî pê Mihemed dikim, bê mela Mihemed, halbikî îmam mela Ehmed e, mela Mihemed nîne. Û xelet got nebêjî ku bibêjî betal dibî ew çax, xelet bêjî. Wela yuşertu lil îmamî Li îmam re şert nîne. Ji me'mûmî re şert e bije teba îmam dikim. Li îmam şert nîne ku bije ez îmamtî dikim. Çira? Ew tabiî kesî ne xel tabiî wî ye. Dime îmam ku nebêje ez îmamtî dikim û niyeta xwe bînê û li mêj bike, nimêj betal nabî. Sir xêra cemaetê jê re nayê. Çima ne gotiye îmamtî dikim. Xêr jê re nayê. Ew min betal nîne. Ê me'mûmî ku li pê îmam li mêj dike ku nebêje tebî îmam dikim û li pê re rabî rûnê betal dibî wî. Dime ê me'mûmî niyet neynî betal dibî. Ê îmamê ku niyeta iqtidayê neynê betal nabî xêra cemaetê jê re diçê. Şert ne bel tu xêr e goto. Fein exta eger îmam xeta kir fî teyînî tabiî got niyeta îmamtiya Mihemed kim. Teyî me jan got bijî ez li pê Mihemed kim Ehmed û betal dibî. Ama got îmamtiya Mihemed kim. Li pê wî Ehmed bû îmamtiya Ehmed kim betal nabî wî. Lara me got niyeta îmamtî lazim nebû îmam. Îmamûmî xelet bike betal dibî. Îmam xelet bike ku pişiya kî da li mêj dikim betal nabî. Ve tesihhu qudwetul mueddî bil qadî. Sehîh e îqtidaa mueddî yê merfe eda dike yê jî qeda dike. Tu çû tedî merfe li mija xwe yê nîvro dike lê qeza dike. Biye qeza stê wî. Tu dika li mija xwe yê eda li pê wî qezayê bikî. Wel mufteridî bil muteneffilî. Dika li mija ferz li pê sunetê bike. Merfe sunet dike. Tu jî li mija xwe ferz pê dikî. Ji xwe hûn dibînin ku tu meha Remezanê de tedî terawîh dikin û sunetê wan mêrî qezayê wî heye ji xwe çê pê dike tu bihî dikarî bike. Sehîh e. Ve fi zorî bil esrî. Dikar nîvro pê esrê bike. Û bi eksa wî jî esr bi nîvro bike. Sunet pê ferdê bike. Qeza pê edayê bike van dika bike. Mekî eda pê qezayê, qeza pê edayê dika bike. Ferz pê sunnetê, sunnet pê ferzê. Zuhr pê esrê, esr pê zuhrê evan dika bike. Zirar nake. Mezhebê me de va dibin. Ve keza zuhr bi subhî. Li miya nîvro dika pê li miya sibê bike. Ê peki li miya sibê dike. Me jî pê nîvro kir. Ê durkete selam dide. Em çawa dikin? Rab durkete ku mayî dikin. Bas biçû. Wel mexrib yan ew kê li miya nîvro pê mexribî çika bike. Ê mexrib kir sêr kehde. Selam didî em rab durkete dikin. Sa tamam dikin. Zirar nake. Şawa kel mesbûqî. Mîna mesbûqî ye. Li me li miya nîvro li pê îmamekî me kir. Îmam li miya sibê dikir em li miya nîvro kir. Dibî. Lew selam da em rab tamam dikin. Yan miya nîvro li pê nimêja mexrebê kir, qezayî wê ka çêl pê kir. Dibî we dewî selam da ê terke eda bike. Wela yedru zirar nake mutabeatul îmam fil qunûtî ha yan miya sibê ye îmam qunût xwend Allah mehdinî xwend tu pê re bixwînî jî zirar nake. Em miya nîvro dikin îmam jî sibê dike û qunût xwend em pê re qunûta xwe jî dixwînin pir etehiyata xwe jî me xilas kir selam da birad bin. Tamam dikin. Wel culûs el exîr fil Miya mexrebê etehiyata paşî dediye rik'ata sêyan etehiyat wî heye. Ê halbikî em nîvro etehiyata min tune ema ji tebeiyata îmam re etehiyata xwe jî bixwînê û paşî îmam selam da rikata xwe bike. Zirar nake. Welehu firagu tika îmam biqetê jî îza iştegele bihima wed îmam meşgul bû bi qunûtê tika jî biqetê. Îmam meşgul bû bi etehiyata paşî ya mexrebê tika jî biqetê. Tika rûnê etehiyata bixwînî paşî rabî û tika jî nexwînî. Tikarê qunût pê re bixwînî tika nexwînê. Kê bixwe ye. Yê biqetê. Êca rind e. Nîvro li pê sibê rind e. Çira? Sibê dur kete. Selam da êvî nîvro bi dur kete xwe dike. Êca ku sibê bi nîvro bike çam kî ye? Mêrî miya nîvro dike çar kete. Êvî miya sibê qeza me pê dikim e çand dibî. Ve yecûz subhu xelfe zuhrî. Durust e li mêja sibê pişê miya nîvro fil ezher. Yem çand dikin ewa kî ye rêya wî. Pişê me dur ket hev ra kir. Ew radyo kerde sêan êmî xilas bûye miya sibê. Ji xwe selama xwe didim. Yan bekle dikim heta care jî bê bê etehedû pê pê re selam didim. Demekê min miya sibê kir. Îmam jî miya nîvro dike, min pê kir. Ji xwe dur ketim hev re dikin. Piştî di duan ew radyo tewam dike êmî xilas bûye. Çand dike dibêjê. Fe îza qame li saliseti û îmam rabû rik'eta sêan fe în şae fareqe û hez bike jî diqetê ji xwe. Ew rabû rik'eta sêan ev ji xwe selama xwe dide ji we seleme. Ve în şae eger hez bike intizar bekle dike liyusellim ma'luhu. Pê re selam de. Huseyînê heta ew jî durke ecîb bike, ya jî bi etihado bixwînî paşê bi hev re selam de. Wisa êdî baş e îşqa. Qultu intizaru efdelu meriv bekle bike êdî efdel e. Te her tişt me re dibêjî. Em wan tişta me nedîbû. Em wan jî bizanibin. Demekî qeza me re hebî, li mêja me re ji hev nebî, me dikar pê yekî bike. Ew îmamtî dike, cemaet e, li mêja xwe mexrib dikin, me mexrib kiriye. Qezakî me îşo hel pê bikin, qezakî sibê hel pê bikin, dibî yanê. Heta qeza li pê sunetê, sunet pê qezayê. Demekî dînê me zehf li ser cemaetê disekinê. Li mêja cemaet zehf muhim e gelî birayê Mislimanan. Em gerek xwe sis nekin. Maalesef em zehf sis bûne. Wala ala me çi camiyan, camî tevalan e. Ne îro ji bo navî nexweşî dibên belê ev nexweşî yani zêdetir kiriye. Lakin van dönemê hay paşî, van çend salê paşî de zehf zeîfayî çêbûye, cemaet zehf kêm bûye. Xal li mêşker jî kêm bûne, ê ku dikin jî zehf hindik bûne. Wala bîra min tê, tabii yaşlî hinek ji me mestir hene, ê bîra wan rindtir tê. Camî me tişû bûn. Meriv çû kîjan camiyê, kîjan nimêj bûya, çar, pênc, şeş sef çêdibûya. Gelî birayê Mislimanan, dinya nahijî wî qasê. Meriv ewqa xwe sis bike, meriv ewqa hînî tortoriyê bibî. Wedê ku muezzin gazî kir, gazî rêya Xwedê kir, gazî emrê Xwedê kir, gelekî em jî biçine camiyê, emrê Xwedê ew cemaetê em neterkînin. Cemaet zaf heyf e. Cemaet şiara Îslamê ye. Xêra wî zaf zêde ye. Heta di hedîsan derbas dibî ku dibêje 25 qat. Hedîsê hedbî 27 qat. Yek li mêja cemaet xêra 25 qatê li mêja bi tenê ye. Xêra xêra 27 qatan e. Heta hine aliman ceme kirine. 25 û 27 bûye 52. Yek li mêja xêra 52 li mêjan xêra wî heye. Em wisa nekin gelî birayê Mislimanan. Em cemaet xwe ne destûr ji xwe re, çûyîna camiyê şerefa me ye, şiara dînê me ye. Maalesef zaf zeîf bûye wanha. Ji bona Xwedê ye. Em xeyret bînine xwe û her kes ji hev re bibêjin, her kes cînarê xwe re, her kes ji aîla xwe re. Me re got Allahu Ekber em tev qesa camiyê bikin. Heta riwayet heye ku dibê xêre wî sed qat e. Çira? Lewra gav û gava ku tî camiyê her gavekî xêrek jê re tê, gunekî wî diçî, derecekî wî bilind dibî. Ê ev zaf şek muhim e. Ev zaf karekî mezin e. Olay meriv vî karê xwe paş ve bide, zaf xeybek mezin e ji meriv re. Çend gav hene mare mala wan dûr e, sed gav ji camiyê dûr e. Sed gav tî camiyê, sed xêr jê re tê. Ji bo yek li mêjek. Sed guneyê wî diçî, sed heb jî dereceyê wî bê bilind dibî. Eva zaf zaf tiştekî ema we jî xatirê şerefa Resulullah aleyhissalatu vesselam Xudaya Teala zaf jî hez dike ji ummeta wî re gelekî gelekî tiştê ew hayê mizgînî mezin daye wan şerefek mezin ji wan re li hev aniye em xwe sis nekin ji bona Xwedê. Wallah meriv çî camiyan anha anha par va jî pişiya vî nexweşa jî camî heye ku nîv sef. Carê hene camî sef e sef û nîv çêdibî du sef kêm çêdibî. Demekî di nava 40 50 salan de me zaf xwe beredayî kiriye. Em zaf degîş bûne. Me heq kiriye ku Xwedayê Teala evî evî musîbetê daye me. Toqata wî ye înşallah toqata şefeqetê bî Xwedê bê rehmê înşallah defe bike ser me tevan jî. Zaf mühim e. Peki îca me got li tenî mühim e çûna mizgeftê cemaet zaf mühim e. Çû li mêja sibê li pê nîvro kir. Em dê îmam mîna nîvro dike. Ew nîvro kiribû pîşta. Cemaeta duan çêbû. Got ez xwe madegê nîvro min kiriye ez sibê li mîna sibê bikim. Niyeta sibê anî. Ve în emkenel qunûtu eger bikaribê qunût bixwînê fi saniyet rikeata duan da. Ha rikeata duan bi îmam re kir wext heye. Tu kema sivik sivik qunûta xwe jî bixwînî. Allahümme ehdinî fîmen hedeyt û afinî fîmen afeyt. Şert ne tev bixwînî. Sê car kelîme bixwînî bes e. Bikare wan çend kelîme bixwînê. Qenet e bila bixwînî. Bila madem îlmica sibê ye îmam jî ilmica nîvro ye. Bila qunûta xwe bixwînî. Ve île eger dê îmam sivik dixwînî nagihîje terek ro terk bînê. Welew firaq û tika jî îmam qetil yeqnute. Bijî ez jê biqetim ji xwe qunûta xwe bixwînim tika wisa jî çêke. Feize ixtelefe fi'luhuma îca ha îca li mêja wan jî ev ahîrî bûye ger heta na jî ahîrî nebû ew sibe bû ew nîvro bû. Tirkeetan degiştibûya îca li mêja ahîrî ye mîna çi? Mesela mîna cenazeyê tê ahîrî ye tê de ew tune rukû secde tune. Li mêja hîvgirtinê tavgirtinê ahîrî ye çira? Her rikeete du fatihe heye du rukû heye. Değişik e. Ew dibêje, Fein ixtelefe fi'luhuma, eger fi'lan ji hev ayrî bî, ke mektûbeten ye li mija mektûbe ye, mija ferz, nîvro, esrê, mexreb, eyşa, sibe, ye jî kusûfe, hîvgirtinê, tavgirtinê, li rêvan her rikeatekî paşa tê bê Fatiha dixwînê, zemûsîrekî dirêj dixwînê, çî rikû'ê, radibî carê jî Fatiha dixwînê, carê zemûsîre dixwînê, carê jî çî rikû paş jî rikeatekî ha. Her rikeat du rikû heye. Du Fatiha heye. Yan cenaze ji xwe min dizanin ku tê de ew tune, rukû secde tune. Lem yesih ale sihî, ew şer li mêja wî li pê sihî nîne. Dime cemaetekî ku li mêja wan aîlî bî, li pê hev dibûya, li evê tayê ku ew ki wan fi'le wan aîlî ye, mîna cenazeyê de ku rukû secde tune, mîna nê hîv girtin tav girtinê de, li mêja ku hîv tê girtin, tav tê girtin, li mêja ferz pê wan nayê kirin. Ale sihî. Festun, feslek ye. Ka çi dibêjê? Yecibu tecibu wacibe mutabeatul îmamî mere gere mutabe îmamê xwe be. Madê li pêl mêş dikî be tabiî wî ahî wî hereket neke. Fî efali selatî di efali mêj de. Çangî tabiî wî. Hene însan ecele dikin. Hî îmam naçê rikûyê çî rikûyê? Ecele neke. Bila ew biçî paşê. Bigihî rikûyê paş tu here. Bila biçî bigihî secdê paşê here. Mutabeat ev e. Pê ra diçî yan ecele dikî piştî da diçî. Xêra cemaetê zehf tefewtê. Ben yeteexxere, muexxer bî îbtida û fi'lî destpêkirina fi'la meriv an îbtidayî ji îbtidayî ewilî xwe dest pê bike paşê meriv dest pê bike. Û yeteqeddeme ala firagî minû û hê xilas nekiribî. Mesela çî rukûê îmam çî paşê wê tam nekişe rukûê ew jî qesden mizbûnê bike. Yan jî îtidalî îmam çî secdeyê temam bila piştî wî re biçî hê ku nekişe secdeyê ew jî xwe niviz bike. Bila tebeiyeta çî wî bê gotina wa li pê îmamê ye pê re nîne piştî de nîne li pê wî ye. Eva lazim e va jî. Fein qarene lem yedure. Eger pê re muqarenet bike zirar nake. Ama pê re bî zirar nake. Lê feqet baş ew e ku pê re jî nebî. Mutabeatî me wisa gotibû. İlla tekbirete ihramin. Ha tekbira ihramê ku pê re bînê belê ha illa tekbira ihramê. Ew ew nabî gele pê re nebî illa piştî wî re bî. Mesela İmam çango Allahu Ekber gelel ew paşê bêjî hema hev ra gotin Allahu Ekber çê nabî. Zaten imayîn de pêra biçî rukûê, pêra biçî secdeyê rind nîne lê betal nabî. Lema tekbîra tehrimê pêra bîne betal e ji xwe. Ve în texeleve bî ruknin eger ku ruknekî mînî paş vajê. Bi en feregel îmam minû mesela îmam em bêjin rukûê xilas kir. Çû rukû'ê, rukû xilas kir, rabû piyan, huwa fî ma qeble ew hêl piyan e. Lem tibetalun fil esae. Rukne bi tenê ye. Fen feregel îmam, îmam jî vala bû, we huwa ecid ma qebl. Mesela îmam Fatiha xilas kir, çû rukû'ê, ew hêl li piyan e ha, sakî. Ha, li zirar nake. Ew bi rukneynî eger du rukne te pêşî, mesela em bêjin Fatiha xwend, Çû rukû'ê, ji rukû'ê rabû hêl piyan e, du rukne de pîşî, bi en ferega minhuma her du vala kir, him Fatiha xilas kir, him rukû'ê xilas kir, him î'tidalê xilas kir, ji rukû'ê rabû û î'tidalê xwe berda qesa secdeyê kir û ev fîma hêt Fatihayê da bû, du rukn kete pîşî, fe în lem yekun uzrun betalet, eger uzr tune betal dibî. Em bêjin pevra Fatiha xwendin, îmam çû rukû'ê, rabû qesa secde kir, hê memûl Fatiha dixwînê, girane hêdî dixwînê negihiştê, du rukn kete pî betal dibî. Eger te uzr hebî. Ha mesela uzr çi ye başa bibêje. Mesela uzr îmam zehf sivik e. Yan jî ji derve ku hatiye wecehtu xwendiye mecbûr e bi qederî Fatiha jî bixwîne. Uzr wisa hebî ew heta sê ruknan zirar nake tê wisa bêjî başva. وإن كان عذر هبي عذر چیه؟ بأن أسرع قراءته قراءته زحف عجلة إمام زحف سلوك تخوني وركع شو ركوعي قبل إتمام المأموم الفاتحة هي مأموم الفاتحة خلاص نكره إمام شو ركوعي فقيل يتبعه قيل بي بلا بتابعي ما أنا فاتحة خوان إمام زحف سبكة هي مقول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أو شو قيل بلا بتابعي بلا نخوني وتسقط البقية دو سر راد بي ماين لوا صحيح يتم معاملة تمام که. تمام که ابا عذره. حتى سه ركن واجب كبي بيجي زرار ناكبي او هوا. امام سبكه او جي فاتحه ما نيفي دا بلا تمام بكه و حتى سه ركن واجب كبي ورتون زرار ناكه. ويسعى خلفه والبي دوام که ما لم يسبق باكثر من ثلاث اركان حتى سه ركن زيادة نكبي ورتي. ما بيجي دو بيار بطال بيا ابا سه بطال نبي كو سه زي باجي بطال بي. ابي هاك عذري وهي امام زعف سبكه او جي گران تخوني امام چرا که فاتحه نیوی ده قول قبلش برده بگی امام فاتحه نخونی لقول الصح فاتحه بخونی حتی سیر رکن زرا ناکه. فإن سبق بأكثر زحفته سه ركن كده بيشي أو الفاتحة أو شو سجدة دواج خلاص كر سه ركن زحفته كده بيشي ولا سيتبعه فيما هو فيه أو شو قال بيتابع إمام أو كعادة شو هي الفاتحة إمام شو عذري وجي هباجي عذرت نبي دركن نكته ورتي عذري سه ركن كده ورتي هي الفاتحة إمام شو سجدة دوانجي بلا سجدة دوانجي قصر رابوني كر بلا لو بيجي إمام باش ركعته خوب كه ركعته ماكم ولا سيتبعه فيما هو فيه كالكوى اللي بيتابعي ثم يتدارك وباش ركعته خوب كه بعد السلام الإمامي. ولو لم يتم الفاتحة جاء فاتحة تمام ناكر چما للشغل بدال افتها وجهتو خوانده مجبور جوار هیجان مگش در وهاد یا درین نیت خوانی گره وجهتو نخوانده فاتحة خوانده وجهتو وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض خواند خلاص كده دست فاتحة كر امام شو يعني نخوانده فاتحة خوانده بیا وجهتو خواند وهاد درنگ بو فمعذور معذور حسابي يعني حتى سيروك ناجي ضرر ناكب كيف بشيوي. هذا كله في الموافق أبا جرب بحور نية أني بان موافق يهبن يعني إمام بحور أني بان أوه عذرك هبي عذرت نبي دركنا زيدك نكفي بيشي عذرك حتى سيركنا يزرار نتكرا. أما مسبوقنا وش در وهاتيه ركع الإمام فاتحتي إمام شو كده فاتحة خانة شانتكي تجي هره لار مسبوقيش در وهاتي يدا قاني بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين وإمام شو بره هره قالت ناخونيش ها لار خواندن سده لازم نه. ولا سأنه إن لم يشمل الافتتاح أجابي وجهته نخواند به والتعود أعوذ نقول وش در بهات وجهته أعوذ نخواند ترك قراءته هم قراءة تركيني ونأخذ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين قوته أو شو بلا بتركيني ومدن ركعته وتجيش ركعته وإلا أجي وجهته خواند به قدري لازمه كلام قدري وجهته أعوذ بخوني أو شو دمك إيش در بهات همان يد خواني دست بكر بسم الله الحمد لله خواند و إمام شو بلا بچی. اما اگه وجهتو خوانده به قدری گره فاتحه بخونی باشه. هر حال مده ما او کشید ویاره دا خلاص بو. خدا حس که بشه رکلام راجی سوالی وتن جواب سوال همه بدن سوال رم بکن و تعقیب جی بکن. هنه هنه دبیجن کو کده رکلامون ایدیم قفات کن تلویزیونی قوی نکن. هذا سؤالي خوشتين إن شاء الله سؤالي رنو بكن وأجي جوابي وبدم أمسا فايدة شهف بينن خدي ما واج ريحك شاشنكه بخاطري ونها حتى بشتي ركلامي خدي حسكه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعض دقيقة مبوري قالك سؤال هاتنن سؤالي وهاتنن أمي جواب ما بدنا خدي حسكه. Merfekî pirs kiriye dibêje ku eşqçîtî heram e yan ne? Ji xwe bi xwe jî neqil dike. Dibe ku te ê ku eşqçî bike ji me nîne, ji xwe hedîsa şerîf heye Resûlullah sa emir dike. Eşqçîtî dînê me de tune ye. Eşq nîne ji me re tiştekî önemlî ye, dîn muhim e. Xwe Teala emir dike di Quranê de dibêje innemel mu'minûne ixwetun Misliman birê hev in. Nabe Tirk birê hev in, Kurmanc birê hev in, Ereb birê hev in, mu'min birê hev in. Ku meriv mu'min bî, xwe îman bî, mu'min wan birê meriv e. Kur apê meriv eqreba en nîzîk ku mu'min nebî o birê meriv nîne. Wisa bê irqçîtî, ayrımcîtî, tefrîqe oyînekî mezin e serê Mislimanan. Sir ji bona Misliman pê bi hev kevin, hevdu te'l bikin, ne ne par yê tiştekî. Em hewin digere dev jê berdin. Heram e, dînê me kesinlikle vê qebûl nake. Em birê hev in. Misliman birê hev in. Xwedê me tevan ser îslamiyetê û li ser rêya heq me bixê yek, bixê yek parçekî, maalesef em jî wisa nînin. Reîsê me xayîn zeyta zehf in. Reîsê îslamî zehf xayîn tê de henin. Xwedê wan jî islah bike, me tevan jî înşellah. Yekî pirs kiriye gotiye em şafî ne em mîna henîfiyan dikar mêj bikin. Ku em çi ne ji xwe mînanî mezhebê xwe bikin. Ha her çar mezheb jî heq in. Delîla her çaran jî ji Resulullah hatiye yan ji Resulê Xwedê hatiye yan cemaeta sahabiyan hatiye. Em şafî ne balengro şafî ne em nimêj bikin. Mesela destê me destê jina bikeve dest min tişkî mezhebê me da. Ê henîfiyan naşkê. Ku deste dest jinkî ket bê me henîfî ew sab bike ev çênabî. Dustûrek heye, qayde û quralek heye ji me re hatiye danîn. Em dikan şafî bine henîfî, henîfî bine şafî bi hene tiştan. Mesela em diçine hecê, tewaf dikin. Ê ku çiwe dizanê. Heta tewaf dikin 10,000 lingê wan jinê ereb li ser lingê me dikeve derbas bî diçî. Em nikan dest xwe taze kin car car em dibine henîfî ya. Ji xwe ev e yanî mezheb ji bona fireyekî ye. Mecbûr dibin tengasî jê dibî hene mesele dibin henîfî dibine mezhebê başqe ema bi kêva xwe em nikarin bikin. Ku em bibin çî fisqê fasiqtî tiya çêdibî. Ema ihtiyac hebî mecbûrî hebî em dikarin. Heta Resulê Xwedê sallallahu aleyhi aleyhi salatu vesselam dibêje İxtilafu ümmeti rahmetun. Gerçi dibin hadis zayıf e. Fakat Müsned İmam Ahmed de heye. Dibi ihtilafu ümmeti rahmet e. Ev mezheb rahmet e. Anj bu fireyye. Yekî jî wisa dibêje, dibê rehmet û bereketa Xwedê ser we bî, ser te bî jî înşallah. Me temam bijî. Te muhtac bîne. Dibê sê sualê min heye. Bi hebe qayîl nebî ewa. Sê sual. Suala ewil dibêje, we de yê timirê Piştî sisêyan mewlûd tê xwendin. Hukmê wî çi ye? Hukmê bid'e ye. Yani mewlûd e. Roja sisêyan îcab nake çi. Ji ku deke tu delîla jê re tune ye. Ha mewlûd xweş e. Behsa wiladeta Resulullah ye. Meriv çi wext jî bixwînê mehebbeta meriv jê re çêdibî baş e. Ema ji bo roja sisê miriyê çi ye? Mirî meriv miriye sê roja mewlûd xwînê ew tiştekî bid'e ye. Çi tune dînê me de hukmê tune. Sot pirs dike. Yek jî wisa dibêje. Ji xwendinê her halde xwe nayê xwendin dibêje kena ku meriv bixwînê ji wan hinekê ku ihtiras dikin. Her halde ji xwendina mirî re kî ihtiras dike yan jî dike. Dara Xwedê em Resul emir dike di hedîsê şerîf de dibê iqreû inde mewtakum yasîn ma mirî xwe yasîn bixwînin. Xwedê di Quran de emir dike dibêje Celle Celaluhu ve nunezzilu minel Qur'ani ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'minine. Quran şifa û rehmet e bi minan re. Ê ku îtiraz bike yanliş e, ew fikrekî xelet e, ew jî oyînek e ser Mislimanan tê çêkirin. Mele gelî cemaetê guhê xwe bidine me. Berê ve kalkê me çi kiriye bi rêya rast ev ev. Kalkê me ji van kitêbê rast derxistine, ecdadê me tabi'ê rêya heq bûn, taze ne fitne me de çêdikin guhê xwe nedine wan. Tiştê ku berê me ji wan kalkê me yê extiyarê ku ewqa malî dînê xwe bûn, ew çê wan tev rast bûn. Çê wan ê dînê de em teqîb bikin. Xwendina Quranê bereket e, rehmet e, em ê dewam bixwînin, em ber wê kesî jî nakevin û ça me got ew mewlûda roja sêyan jî bid'e ye, ew jî çi zêde ye. Dibê roja çilan, roja 52an ji meyîtê ji wan re îsa mewlûd bê xwendin, xwarin bê dayîn, ew jî çewsa tune ye. Ha ji mirî xwe hez dikî, Xwedê rehmê lê ke, jê re bide xwendin, sedeqe bide, xêr bide, cînarê te feqîr henin, yardim bide wan, ew zehf faydelî ye. Heta dibe ku însan mir, deftera emelî û qapat dibî, ji sê tiştan re dibînê vekirî. Yê sedeqa carî ye, saxîtiya xwe de ku dabî. Medrese çêkiribî, camî çêkiribî, rê pir çêkiribî. Dewam dikî heta hebî. Yê ilme menfîetlî zarî xwe de bixwendin ya te yardimek hat bî cî ilmê re menfîetê ew heta ilm dewam bike fayde te heye. Yê jî weledê salih, ah weledê wî salih, eqrebayê salih ku jê re xêr bikin jê re tişî ew ê bikin. Ama ja roja 52 roja dam çilan ev çi wisa tune ne va te bid'an. Yekî gotiye Seyda, çima gotiye? Tu wadê televizyona selewat dim, çankî ye. Zehf baş e. Ema televizyona çi neriş gudarî nekin. Televizyona ku mesela îro gudarî bikin, em emrê Xwedê pêxemberî dibêjin. Kitêba fiqhî em dibêjin. Eger çê baş bî, gudarî jî bikin, selewat jî bidin, zehf baş e. Ema hene programê nerind henin, hene programê ku ku meriv dibe cehennemê, meriv meriv cennetê, meriv ji emrê xwe dûr dike. Ji xwe gudarî jî nekin. Ji xwe ev aniye serê me, ev televizyon û ev înternet û serê me û zarî me, aîleya me me perîşan kiriye ev in. Meriv gudariya wî nake. Ema tiştê baş meriv gudarî jî dike, selewat jî dide zehf makûl e. Gudariya wan tiştê me bikin û selewat jî bidin. Xwedê jî zane me tev heq e, tiştê heq e dibêjim, tiştê yanliş nabêjim. Yekî pirs kir selam kiriye gotiye selam aleykum min selam kir aleykum selam selama Xwedê ser me we tevan bijî inşallah. Gotiye pora min zaf diweşê. Ku ez pora xwe bişînim çankî ye. Hene xocan gotine gune ye, îşe gune nîne. Ez çi bikim neçîne. Dara pol çandin dînê me de memnû e, kitêbê me şerîetê digirê neçîne. Xwedê te keçel kiriye tişte jî nabî. Hemdê Xwedê bike dibî Sebebê xêrekî be geşte re. Kitêbê me fiqê qebûl nake nevî. Neçîne pora xwe. Yekî gotiye, pirs kiriye, te selam kiriye, aleyküm selam. Gotiye li mêjê sunnet be Henîfiyan ferz e. Sunnetê pişiya li mêjan, pişê li mêjan. Esas ne ku ferz e. Gotine hinekan wisa gotine. Sunnetê muekked e. Ê me jî sunnetê muekked e. Feqet terka wî We terk bin gunehekî ji wan re çêdibî. Ne ku ji bo ferza lewra sunetê muekked e, terka wî re ji wan re mesûliyetek çêdibî ger terka sunetê muekked nekin. Niha ferqa mezhebê Henîfî de ferqa ferz û wacibê heye. Dibî mînanê ku çan tiştekî wacib terka wî de ku mesûliyetek heye ah wisa kî heye. Ne ku ferz e. Ama gere terk nekin. Yekî pirsiye selam kiriye, paşê gotiye çi destûr ya eshabil weqt. Mehna wî çi ye? Ev tiştekî rind nîne, tiştekî muxalifê emrê Xwedê yani destûr ancak ji Xwedê me destûr dixwaze. Ya bi destûr sahibê wextê, tam sahibê wextê heye Xwedayê Teala Celle Celaluhu her zemanek da sed salan da gewsekî, qutbekî, welî mezin heye ku teyîn dike. Heta defa bela musîbetan basta wî dike. Rehmet û bereketan basta wî nazil dike. Weliyekî heye illa sed sal carekî. Ema ku merivê destûr ya sahibê wext çi wisa Belkî tehlîke biçe heta kufrê jî ku meriv mana wî rind nezanbê gaye jê çi ye yaxud te bi manayekî ku wî xweyî hesab ke xweyî ew xweyî xuda ye. Ew eger zata mezin e meriv ji zatê mezin me dixê wasite bi wasita wan meriv dîsa ji Xwedayê Teala tev dixwazê em ê destûr ya Rebbê alemê sahibê wextê ka ku eger hebî em nizanin em em me wan jî bixine wasite lara Xwedê emir dike webtexû îleyhil wesîle hûn telebekî mal Xwedê we wasiteyê ema ev Çe sefsete ye ve çekî ne münasib e lefzê ha. Wala sualeke eş xanzam çi dibêjî. Sualê rêzeke. Yekî selam kiriye gotiye selam û mexfireta Xwedê ser we bî, ser te bî jî inşallah. Gotiye wate ku jin dikevine adetan, Sûreyê Fatihe, Sûreyê Kurd karin bixwînin nikarin bixwînin. Esnayê ku di adetan dane. Ji bo xatirê Quranê ne, ji bo kelamê Xwedê ye, ji bo xatirê ku ez bêjim ez mehrûm nemînim ji van xêra van ayetan, eyan ji bîr nekim, heta dibê evê ku di adetan de bî, Quran dixwînê, ku eger nexwî tê ji bîr bike, bila bixwînê. Bi niyeta destê xwe nedey, bila yê peram veke bixwînê ji bo ji bîr neke. A bi Fatihe, sûreyê Qul Allahu Ehed, Qul Eûzû bi Rabbil Felaq, Qul Eûzû bi Rabbin Nas bila bixwînê. Dîsa bi niyeta ku ava zikreke, bi niyeta ku ji bona muhafiza ji nebaşî û ji pîsîtiyê tişte jî nabe, bila bixwînê. Ne ku bi qesta ku ava Quran ew dixwînim, lan xwendin Quranê jî dirust ne, ema bi vî şeklî dikare wan bixwînê, zirar nake. Yekî gotiye meriv rûyê xwe bi cilêtê bibire çankî ye. Defan dîsa pirs kiribûn. Rûkurkirin sê mezheban de heram e. Henîfî, Malikî, Henbelî mezheba Şafî de jî mekrûh e. Yanî îlla baş nîne. Anca ew ke uzr hebî nekarin berdin memûr bin. Feqet qeder îmkanî bê berdan baş e. Ema her sal mezhebê her sê mezheban de heram in. Kurkirina wî. Dibêjê ew eqrebayê ku huzûra meriv xira dike, fesadî dike, çê nebaş dike, meriv xwe jê bibirê çan e? Ew degîş dibî. Merifekî eqrebayê te heye, çê nebaş dike, fesadî dike. Eger tu bizanbî ku tu xwe jê bigirî û tu bi alî van neçî û berba wî nekevî fayda wî çêdibî, ji xwe wacib e tu xwe jê dûr bikî. Ema ku tu xwe jê dûr bikî û xwe jê bibirî zehftir xirabtir dibî, ew şax me degihîştî vana gure însanan. Me tu bizanbî însan ewsa ku tu xwe jê bigirî heta pê re neyartî bikî heta pê re bi hene qoniyan da jî bi şidet pê re bikî fayde bike wisa baş e. Ku eger bi seynandinê û bi derbaskirina wî fayde hebî wisa bikî. Çand rind e germe wisa pê re muamele bike. Wisa nebî merê silatûrehm qeder îmkanê gelek qet neke. Yekî pirs kiriye gotiye merfek zewicê şeş meh piştî wî jina xwe berde ka ji xeyrê mehrê ew zêr û hediye çankîne. Niha piştî ku anî nikah kir li balê sekinî ku cinsî minasbet pê re çêbû Ew mehr şa êwiya çand te jî gotiye. Feqet tişta mayîn jî heye. Ê mayîn ew bi aliyê urf û adetê memleket e. Ew ku em zanin urf û adet tê danîn hediye jê re. Ew êwî ye. Ew xişrê wî û bazinê ku dan ew tişta êwî ye. Bi hev re bi eqil bin. Ser emrê Xwedê û pêxember hereket bikin înşallah ji hev nayne berdan. Çima ji hev berdin? Yani meriv mêr bi însan bî meriv gelek hev derbas ke. Dinya êwî qasê ye ku meriv dawe dayne û Meriv gelek hev derbas ke ku meriv mir li aliya man bi huzûr bibî. Xwe ji hev re baş bikin. Heqê mêr heye ku hay jinikê hebî, îhtiyacîya wê pêk bînê, hay ji qelbî wê hebî. Heqê jinikê jî heye ku di emrê mêrê xwe de bî. Her du jî mulaheze bikin ku Xwedayê Teala vî îrtibat bi orta wan çêkiriye, dibî sebebê efû mexfîretê. Ku eger ji hev re baş in, rehmeta Xwedê ji wan re çêdibî. Wela genaze xwe baş bike. Dinya çi ye yanî? Bi kêrê çi tê? Ev te dimirin tişî. Yani piştî 20 sal em mirin binê axê binê qebrê de ku em çand dikin halê me tê çand bî. Xwedê li me bê rehmê. Em xwe baş kirin. Emrê Xwedê pêxember bêk bînin başîtî de. Demek ki tu urfa welatê me de ew îwî ye. Ew ew ki hediye ku dan jê re. Yekî gotiye selam kiriye aleyküm selam selama Xwedê ser te bêjî dibêjî ku di mala min de herhalde nezer heye wisa temîn dikim. Ez ji bo wî çi bikim? Dibî nezer heq e. Heta Nehcül Enam Seyyid Melxê wisa emir dike, Wiha renge çav û sihir jî heq in. Çav ku nezer e heq e. Ji bo xatirê wî ku te Quran xwend, nişa Fatihê tu zanî miheqeq Fatihê bixwîne. Resulullah emir dike aleyhi selam bê xwendina Fatihê meriv bi çi niyetê bixwînî bikirî wî tê bixwîne û çiqas çûyî malê û ji mal derketê û dewam bixwîne bi wî niyetê. Qul Allahu ehad. Qul eûzû birabbil felq her sê sûretan dewam bixwîne Fatihe û Qul huwallahu her du muewwîzeteynan hani Qul eûzû birabbil felq dewam bixwîne ku derketî çû malê înşellah Xwedê defe bike. Xwedê muhafize bike înşellah. Û dua jî xwestiye Xwedê defe bike ser te jî ser temam Mislimanan jî înşellah. Yekî selam kiriye gotiye zaf dua jî dixwazim. Ez gunde de îmam im. Baş tu îmamî tu ji me re dua jî dua bikin. Ji Misliman re jî em dua bikin. Di gunda îmam dibêjê. Gundî ji bona yaqitê ji ma ji qebristanê dar tînin. Ka hilkirina wî caiz e caiz nîne. Niha kêva gundiyan û ê te ye darê qebristanê ser qebran heye. Ê ku şîn e şixwe me nika destê xwe bidey. Lewra dibê dar ku şîn bi zikir dike xweyî qebrê jî fayde dibînê. Ê darê ku hişk bûye yan ku ser qebrê bi xwe nîne derve qebrê ye ew jî heta îhtiyaciya wî hebî gelek car bê emilandin. Mesela bibirin pê dora wî çêkin yan bifiroşin pê têl bikin dîwar bikin ku îhtiyaciya wî tune bî heqê camiyê ye. Ha mela jî ku kadrolî nebî xizmeta camî tî heqî wî heye. Lê kadrolî bî wala ez nizanim yanî belkî ji wî neemlî baştir e. Yan çi pere danî camiyê. Bila tisa biemlîne. Mela ka tu kîjan ji xwe biemlîne. Miqdarekî pere îhtiyacê camî tu biqedîne tê derbas bî piçî xwe de eske. Ama bû şertê ku darê wî hişk bibî ketibî. Û îhtiyaciya. Wî qebristanê jî bû ew kê tune bî. Dora wî bê sîperkirin, bê dîwar ihtiyacî pê tune bî ew şert lazim e. Yekî pirtû ez Manîsa Turgutî vekiriye selam dikim. Ji bo selamê min vekiriye dua dixwazim. Ê selam ser te bijî, selama Xwedê ser me we bijî înşellah. Xwedê me we ji rê heq şaş neke. Em dixwazin ku em baş bin, me hêjan çango em dewamê camiyê bibin. Em dewam şina cemaetê. Resulê Xwedê wisa emir kir aleyhissalatu vesselam dibêje ku ev ku dewam çi camiyê wan dikan şahadiyê min ceva îmana wî heye. La îmana me be camiyê. Maalesef me camî terkandiye. Dewam hene cemaetê înşellah her çi me dikevî düzenê Xwedê hez ke. Xwedê tewfîqê bide înşellah. Yekî gotiye li camiya me du qat e. Îmam dike jorê li mêş dike. Cemaet ji derva li mêş dike. Û cemaet îmamê nabînin. Çira? Niha bila nav çima jorê li mêş dike? Niha nav camî da bî, derî vekirî bî, cemaeta camî jî derva jî bibînin dibî hejan gotibû. Çima derî qata jorê? Wela çê nabî. Eger nav camî da bî, tanga derî bi derî vekirî paşê milê derva bikan bînin. Ema dike qata jorê û li mêş sa çê nabî. Yani cemaet çê nabî. Mica wî dibî ê ku li hundirû ne dibin ê ku derva pê li mêş kin ê hûn çê nabî. Ah nava camî da bî. Derî vekirî bî. Sef camî da dewam bike ew heta 300 zira jî me gotibû. Sefa ku camî dûr bî jî heta bî 300 zira jî hebî ta cemaet wî dû me gotibû. Lê evê ha ew şubhelî ew çê nabî. Diye jî pirs kiriye gotiye hene perê min ku hebî ez ê bidime bi zêr kara ku ji bê bê faîz e çima faîz bî ne tu faîz maîz tune dara perê xwe te te bi zêr û zêr deyre û zêde bûye ticaret te kiriye Te ticaret te kiriye ticaret te da kar çiqa bikî ew tu faîz ne faîz ew e ku meri pere bide yekî û zêde jê bistînê. Mesela pere bide yekî 1000 pound, pişê meh 1100 pound bide faîz ev e. Ema te perê xwe da pere muhim nîye. Perê Tirkiye da bi dolar da bi ew anî ba xwe çiqa değerlî jî bibî ew nabî faîz. Faîz ev e. Esas navê wî riba ye. Riba ew e ku meriv telba ziyadeyê bike. Tişte bide yekî zêde jê bixwazê. Pere bideyê zêde jê bistînê. Dexil bideyê ji xwe riba jî li ser taaman heye ser peran heye. Pere bide yan tiştê ku tê xwarin. Tiştê tê xwarin bi qût, bi fîkîtî, bi dermantî meriv bide û zê deh teneke genim bidî 11 jê bistînî. 1000 puan bidî 1100 jê bistînî faîz ev e. Ema te da bi tiştek danî ba xwe değerlî bû ew tu faîzê tu ya tune ye. Sualê we jî ev bûn. Xweda Teala înşellah me we ji rê heq şaş neke înşellah. Xwedayê Teala temamê ummet ji tengasî xilas bike. Ummet teng in, ummet ji dînî dûr ketine, ummet zaf tengasî danin. Em hevjbîr nekin van şevê qîmetlî da. Û me defa din ji we re gotibû barkê tise wejbîr nekiriye Xwedê hez ke. Em her roj sed heb Qul Allahu bixwînin. Sed heb Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber ve la hewle ve la kuvvete illa billah azim bixwînin. Ew zaf meqbûl in. Sed heb La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh lehul mulk ve lehul hamdu yuhyi ve yumîtu biyedihil xeyr ve huve ala kulli şeyin qedîr em bibêjin. Sed heb selewat me gotibû çiqa? Me gotibû 300. Kurt e. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Hatta roj cum'an bixine hezar. Me li Xwedê ev ji me ratmînin. Bû çiqa bû çar. Sed qul Allahu, sed subhanallah velhamdulillah, sed la ilallah, sed selewat, sêsud. Em xine sêsud ewî bila bî. Ya jî estağfirullah. Sedê paşî estağfirullah. Em ê pênc tizbiyê şa bixine qaîde em her roj bixwînin. Estağfirullah paşiya tema pûyniyet bin ya Rabbî em mexfîret ji te dixwazin. Me evan tiştan kiriye tu qebûl bikî. İnşallah me vî naterkînin Xwedê hez ke û em toba xwe jî dikin. İnşallah tev hazir in. Ez dibêjim bim teqîb bikin. Ya Allah bismillah. Tev. Ê kula hazir û dervane. Estağfirullah. Ya Rabbi ez rücu'um poşmanım ji wan gunehê min kiriye. Xwezî min nekiribûya. Înşeallah bi quweta Xwedê dî enakim. Em Xwedê xwe fîzar bikin, em tobe bikin. Xwedê emir dike Celle Celaluhu dibê Înnellahe yuhibbut tewwabîn. Kî zehf tobe bike Xwedê zehf jî hez dike. Em tobe bikin. Hewa şev ya pêncşemê bi tobe umûmî înşeallah zehf meqbûl bî. Zira ana bi milyona însan înşeallah tevra tobe dikin. Wetana me bide xatirê vî poşmanbûna ha ku me ji gunehê xwe poşman bûne, me daxilê min şefaeta Resûlê xwe de bike û roja qiyamete me rezîl neke û temamê ummetê re fireyî bigerîne înşeallah bi xatirê we înşeallah hefteya din em bi hev re nin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu gelê birayê Mislimanan.